Muito, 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 muito boa tarde, muito bom dia e muito boa noite tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Gente, nhos tudo que sa ta entra, nhos da um boa tarde, um bom dia pa tudo alguém na tudo espaço do mundo que é cabo-verdiano. E live ki sa ta ben papia gosi li é um live ki sa ta ben papia sobre, nhos obi muito bem li, é um live sobre País sen trabadju ka ten dizenvolvimentu. Ka ten nun país na mundu ki ta dizenvolve sen trabadju. Ka izisti i nen ka ta izisti i nunka izisti. Ka ten un país na mundu ki ta dizenvolve sen trabadju. Nu sa ta oia txeu propagandas di nos guvernus i di nos guvernantis i diputadus na parlamentu. Nu ta oia tudu tipus di kuzê ki es ta pâpia. Mas nhos obi, é muitu inpurtanti, é muitísimu inpurtanti un país, nhos obi li gentis, un país sen, nhos obi li, un país sen trabadju, nhos skese. Kabu Verdi ka ta dizenvolve pamodi ka ten un país na mundu, é lei da fízika di dizenvolvimentu. Dizenvolvimentu ten ki ten trabadju, si ka ten trabadju, ka ten dizenvolvimentu. Kel-li pa fika ben klaru, purki ka ta ten dizenvolvimentu si ka ten trabadju. Pur isu ki N sta li ta pidi nhos tudu, gentis, ta pidi nhos tudu, tudu kabuverdianu, moku, sen iseson, sen iseson, nu ka pode ten dizenvolvimentu sen trabadju. I kel tudu falésia ki sa ta papiadu é pamodi es ka tene alternativa pa es da-nu trabadju. Agora xa-m fala ku nhos li go, muitu inpurtanti. Abo ki dia ki bu ta piska na un mar, na un lagoa, na un mar ki ka ten pexi? Anos dja nu ten sa ben faze 2 mandatu di es guvernu. E promete 45 mil postu di trabadju. Nunka odjadu trabadju ta krese na Kabu Verdi. Odjadu so trabadju ta fitxa, dizenpregu ta omenta. Nu odja kriminalidadi ta omenta, nu odja pobreza, mizeria ta omenta. Nu odja familias krimi i violensias, nu odja pidofulia, nu odja i violason di kriansa, nu odja falta di transporti aeriu maritimu. Nu ka tene ninhun kondisons di nu dizenvolve. Ki país ki ta dizenvolve sen trabadju? Nhos risponden li, gentis. Nhos risponden. Ki país ki ta dizenvolve sen trabadju? Ka izisti na mundu ninhun país ka ta dizenvolve sen trabadju. Trabalhu é prugrésu, trabalhu ki é dizenvolvimentu. Dizenvolvimentu é ka ben papia di i, di i trabalhu dijital, isu tal. Nau, nau, nau. Dizenvolvimentu é obra, é konstruson na undi pedreru, agrikultor, piskadors i karpinteru i, i rabidanti i tudu ta sai a ganhar. Povu, algen na dizenpregu, dizenvolvimentu sen, sen trabadju ten? É só num país di vaka louka. Ami N ta txoma Kabu Verdi gosi li di vaka louka. Kabu Verdi é vaka louka porque nu tene un monti dodu inda ta kridita na u ki el ten más di 30, 30 anu di dimokrasia nu ka sa ta odja país ta ba pa frenti. País kada vez más ta da pa trás. Nu sa ta odja dívidas ta aumenta. Nu sa ta odja imigrantis, abo imigrantis sa reduzi di ba Kabu Verdi nha jenti. Aí nhos ta atxa ki kel-li é normal? Nhos ta atxa ki kel kondisons ki país la sa ta vive é normal? Na undi ki un imigranti ka sa ta ba vizita se téra? Imigranti ki tene dinheru. Kuzê ki ta dadu povu? Festival, festa. I na festival, gravidez, sida, kes duensas kontajioza via seksu, álkol, droga, prostituison, ha? kriminalidadis, kriansas sen prezensas di pais, pais sen trabadju. Abo ki dia ki bu ta tene pai ka ta trabadja pa isso ta desenvolve? Ha? Ki dia ku ten boti di peska sen piskador? Ki dia ku da piskador boti pa ba piska sen anzol, sen redi? Nhos risponden. Nhos risponden li, gentis. É só na país di vaka louka ki kela ta kontese. É só na un país ki ka ten kontrolu ki kela ta kontese. Pulítikus di Kabu Verdi. Kes atual pulítikus ki sta atualmenti, es é asasinu di Kabu Verdi. Es es ka ten amor pa Kabu Verdi, es ka ten konpaixon pa Kabu Verdi, es ka ten nada di da Kabu Verdi más. Ma u ki é inkrível inda povu ta kontuina ta insisti ku mesma porkaria di kes governantis ki nu tene la, ki tene-nu so na disgrasia. Nu tene un povu perdidu, nu tene jovens sen trabadju. Nhos sabe kuzê ki é jovens sen trabadju? Ah, menti vazia é kaza do diabu. Ora ki nu tene, nhos obi, ora ki nu tene jovens sen trabadju, sen kondisons di ganha un pon, modi ki ta da, modi ki ta da frutu? Modi ki ta produzi? Nhos risponden. E ka ten komu produzi. E ka ten komu ganha pon. Abo modi ki un algen sen ganha pon ta dizenvolve? Nhos risponden. Modi ki un algen sen ganha pon ta dizenvolve? Nhos risponden li, gentis. Nhos risponden. Modi ki un algen sen ganha pon ta dizenvolve? Modi ki un algen sen reforma ta dizenvolve? Nhos risponden. Ami N kre sabe es situason, purki sima N sta fla nhos, Kabu Verdi ka sta na bon kaminhu dja jenti. Ami N sa ta faze es live komu un mensajeru. Ami N sa traze mensajen ki ka sa papiadu. Anho nhos tudu nhos sa ta sunha na un na ba lua na bisikleta. Kabu Verdi nu tene bandidus i kuruptu ta distrui nos povu dia após dia mas nu tene pesoas ki ta ba reprezentanu nunka ta reprezentanu nunka nunka nu ten diputadu pa reprezentanu diputadu ta reprezenta kenha e ta reprezenta se partidu Diputadu ta reprezenta kenha? E ta reprezenta e, e festival. Kuzê ki es sa ta faze pa povu? Da povu festa. Kel-la ki é dezenvolvimentu? Dezenvolvimentu di un país é baziadu na festival? Dezenvolvimentu di un kanbra munisipal é baziadu na un festival? Povus kabuverdianus, dja sta na óra di Abo tudu kel tenpu ki N sa ta gasta li é ka toa. Deus tene un mison. Nhos ta atxa pamodi di briu. Gentis, nhos obi li, é muitísimu inpurtanti. Kabuverdianus i kabuverdianas, sima nu sta, nu ka pode fika. Nu tene jovens tudu na dizenpregu. Nu tene mininas, maioria di mininas sa tudu na prostituison. Nhos sabe Ten algen na prostituison? Ah, nhos ta konsigi fla-m kuzê ki nhos ta ntende pa un algen na prostituison? Nhos ta konsigi fla-m, gentis? Nhos responde-m, gentis. Nhos responde-m. Nhos responde-m si nhos ta konsigi fla-m kuzê ki é un algen na prostituison. Un algen na prostituison é un trabadju ki es sta na el. Nhos sa ta obi? É un trabadju ki es sta na el. Un algen na prostituison é un algen é un algen ki ka ten nada. Kabuverdianus, nhos obi kuzê ki N sta fala ku nhos li. Muitísimu inpurtanti. Si nu ka muda di ton, si nu ka muda, si nu ka muda, nu ka ta konsigi ba ninhun lugar nes situason li ki nu sta. Purki situason dja sta podri, situason ka ten más soluson, situason ka ten alternativa. Alternativa ka tra kes bandidus i koruptus di país. Verdianus i kabuverdianas, favor ki N ta pidi nhos, favor ki N ta pidi nhos, es situason li ka pode sa ta ripiti. Es situason li dja sta dimás. Es situason li dja sta dimás. Nu ka pode dexa un país ta bai ta mergulha na es sufrimentu, ta mergulha na un situason ki joven ta deta ta labanta ka sabe kuze ki e ta faze modi e ka ten e ka ten konta na banku modi ki un pais ta dezenvolve si jovens 90 por sentu di joven ka ten konta na banku nhos risponden modi ki un pais ta dezenvolve si jovens ka tene konta na banku si joven ka ten reforma si joven ka ten segurus di vida nhos risponden gentis é lamentável é triste mesmo es situason. Porque nos imigranti, nos ki sta na stranjeru, nu ka sa ta nporta ku Kabu Verdi. Anos nu sa ta manda dinheru pa sustenta ses pobreza, ses mizeria. Aes es ka sa produzi. Aes es sa ta sufri, es es sta na un prizon, es é un parazitas purki ka ten kondisons pa es, es ka ten komu sobrivivi ke ka kel dinheru ki nu ta manda-s. Imajina mi N ka manda dinheru, abo bu ka manda dinheru. Imajina Kabu Verdi sta na un fiu di linha, ka ten alternativa, ma bu ta oja governantis ta fla ki Kabu Verdi sta dretu, Kabu Verdi sta na bon kaminhu, Kabu Verdi sta dizenvolvidu, Kabu Verdi nau, Kabu Verdi sta na top, Kabu Verdi é di kes maior país du mundu. Povus kabuverdianu, kabuverdianus i kabuverdianas, nhos obi, imigrantis, Kabu Verdi sima sta, ka pode sta. Nhos sabe purke ki Kabu Verdi sima sta ka pode sta? Pamodi Kabu Verdi é ka é ka pulítikus ki ta dizenvolve Kabu Verdi. Ki ta dizenvolve Kabu Verdi é nos tudu djuntu, djentis. Nhos obi li, é muitu inpurtanti, é muitísimu inpurtanti kuzê ki N sa ta pâpia, purke ami é ka diputadu, N ka votadu pa kela. Si N sa ta fala ku nhos es asuntu li, pamodi é di stremamenti gravidadi. Nu tene un situason lamentável. Nu tene jovens tudu na kriminalidadi. Nu tene korupson dja lansa na tudu fazi etária. I bu ta atxa kriansa na korupson, bu ta atxa i, i, i adulesentis na, na, na korupson, bu ta atxa jovens na korupson, bu ta atxa adultus na korupson, bu ta atxa idozus na korupson. Kabuverdianus i kabuverdianas, N ka sabe kuzê ki N ta faze ku nhos, mas ami kel ki N sa ta odja, N sa pasa mensajen pa kel ki N sa ta odja. N ka sa ta odja soluson pa nos jovens, pa nos povu. Nu sta na un situason lástima. Imajina, agora ku tra imigranti di ba Kabu Verdi, nhos obi, ó ku tra imigranti di ba Kabu Verdi, ki dinheru ki ta entra Kabu Verdi? Abo si nu reduzi imigranti di ba Kabu Verdi, nhos analiza, nhos odja di gentis. Gentis, nhos para un parki li sini, ok, muito bom. Nhos imajina li, nhos imajina, abo bu ta para imigranti ki é plumon oxigéniu di Kabu Verdi. Diputadus na parlamentu dja ten 32 anu nu odja dizenpregu ta omenta, nu odja mizéria ta omenta, nu odja, sabe kantu ki é saláriu ki algen ta vive kel na nível di pobreza abaixu, kel é na Praia, Praia algen ta vive abaixu di 30, di 130 eskudu. Abaixu di 130 eskudu. Algen na interior di Ilha di Santiagu ta vive abaixu di 100 eskudu. Kuzê ki nhos ta fika paradu? Nhos ta kridita ki governanti, governu tene soluson pa kel-li? Es governu li toma Kabu Verdi ki era pa konpoba Kabu Verdi. Kuzê ki es konpo? Ha? Ah, Daniel Duarte, é, problema é Calex. Problema é Calex. Você tá obi? Problema é Calex, problema é Cabo Verde, é kes nova geração, kes crianças, kes mulher. É lá que seu problema, problema é Calex. Alex ka votado, Alex ka ta rouba. Gente, nhos obi li. Kes alguém li caso de que nhos odja li. Nhos odja uma mentalidade. Duarte Júlio António. Ele, seu objetivo é atacar Alex. Alex é KPICB, Alex é ka governo, Alex é Canadá. Hã? Odja o mentalidade. Acho que ta sai di live. Gente, pa tral di live. Nhos fã se pa tral di live pamodi. Oi, kuzê que flan la? É ka sta preparado pa el ta sigui nhas live. Nton, gente, é pa entrar di live. É txoma-m burro, merda, bo foi um grande bandido. Do, gente, nhos flan se é pa entrar di live. Agora, e Duarte, povo ki ta julga, não, nhos skrebe tanbê. Nhos skrebe pa N blokia-l. Tudu algen ki kre pa N blokia-l, pa N tra-l, pa N koia live nunka más di Alex, nhos fla-m. N sta spera nhos. Odja Eduardo Júlio, António, ba ta odja. Tra-l di live, dos algen. Nhos ba ta skrebe, tra-l di live, tres algen. Nau, N ka ta dexa-l na live pa el txoma-m di drogadu di kel-li. N ka ta dexa-l. N ka ta dexa-l. Nton bu ta faze bu live, bu ta ben tadja algen. Algen ki ta disrespeta-m na live, e ka ten spasu li. Pamodi ami óra ki N ta ba live, li é tribunal di povu. Povu ki ta disidi. Povu, pa tra-l di live, nhos risponde. Nhos risponde, se fora. Tudu algen ki sta li, ki ta fla pa tra fora, nu ta faze votason. Li é tribunal di povu. Li é dimokrasia. Nhos risponde, gentis. Nhos ba ta skrebe. Nhos skrebe tudu ken ki ten kuza. Tudu algen, sta so dos algen ki fla pa ka tra-l. Kel otu, tudu sta fla pa tra. Nhos risponde, gentis. Asin es ta rispeta vos di povu, pamodi es ka ten rispetu pa vos di povu. Si Ulisses sa ta faze merda, e ka sa ta tradu di puder, bu ka sa ta koba-l. Bu ka sa faze nada pa sai, ami ki sa ta ben traze live pa povu instrui bu ta fla-m ki maioria ki ganha. Aí el fora di live. Dja sta, dja sta. Dja el sta fora di live. Nha, nha live é ka ta oia más. Kel-li é nha opinion, ka ten ningen ki ta tra-m es li. N ka sta pagadu ninhun dinheru pa N sta li, pa N ben atura un algen ki ta disrespeita-m. Purki kel-li disrespeita-m. Ba disrespeita Ulisses, ba disrespeita kes prizidentis, kes ladron ki bu tene. Nau, ka tenda, ami N ka meste sabe. Ó, já, ka tenda, ka tenda nada. Dja el tradu di live. Algen ta koba-m, algen ta insulta-m, e ka pode sta na live pa N odja-l ta insulta-m. Kel-li ka ta adimiti. Agora, si ora ki live é konpartilhadu, ke ba insulta la na live konpartilhadu, duranti N sta na live algen ta insulta-m, e ta sta tradu di live, pamodi é ka saudável. Djenti, nhos obi li, maior prublema di Kabu Verdi é falta di di organizason mental. Purkauza nu tene un povu perdidu. Odja kel gaju ki insulta-m la, ami N sa fala-l di guvernu, ami N ka konxe-l, nunka N papia ku el, N ka si ken ki é se mai, N ka sabe nada. Aes en ves di nu djunta pa nu konpo Kabu Verdi, no, es es ta difende algen ki sa mata Kabu Verdi. Nton e ka ten spasu li. Mpedistas ki sta li, bu ta obi ku idukason. Algen di PICV, PICV ten omesma porkaria. Nhos ten ki obi ku idukason. Não, dimokrasia ta fala ma não. Não, dimokrasia algen sinta uma palavron di boka é pa trase ben tradu povu. Dimokrasia é povu. Dimokrasia é ka bu pensar. Dimokrasia é ka tioria. Si povu, maioria li disidi pamodi ten ki tradu, ten ki tradu. Kel-li ki é dimokrasia. Kel-li ki é povu, xa N splika nhos ki é dimokrasia li, ki nhos ka inxinadu. Dimokrasia Éra kel-li ki Ulisses ku kes bandidus ladron di governus divia ta fazeba. Antis di es bende TACV, es ta fazeba un referendu a povu. Antis di e toma un disizon di privatiza aeroportu, es ta fazeba koiza pa povu. Antis di es tomaba barku pa es daba algen, es ta fazeba un kuza pa povu. Antis di es poi stádiu di Pelé, es ta fazeba kuza ku povu. Kel-li ki é dimokrasia. A justisa é feita em nome do povo. Si povu kre pa Ulisses na kadia, el ta ba kadia. Na dimokrasia é si. Si povu kre pa, si tudu algen djunta pamodi Ulisses ten ki ba kadia, el ta ba kadia. Olavo ten ki ba kadia, el ta ba kadia. José Maria Neves ten ki ba kadia. Francisco, ou kalker pulítiku. Si povu disidi pa Alex ta ba kadia, Alex ten ki ba kadia. Ka ten pensa txeu. Dimokrasia é kel-li. Dimokrasia é povu ki ta disidi. É ka bu pensar. Nhos poi kel-li na bu kabésa. Dimokrasia é ka liberdadi di manda bóka, nau. Dimokrasia é puder di povu. Puder ten ki sta na povu. Nton, pur isu ki N sta li ta pâpia. N sta ta pâpia, N ka koba ninhun. Bu ka N koba Ulisses, bu ka N txoma Ulisses di nómi, bu ka N txoma Zé Maria di nómi. Si N fla-u pamodi Ulisses é ka un ómi infiel, purki é ka fiel, el ten fidju ku 3 anu, mininu sta ku 3 anu. Si N fla-u Damion é un violador di kriansa, el anda ku kriansa, el sta na tribunal, el viola un mininu, ke mininu menor tudu é violadu. Nton, si nu tenta kel ki sota mudjer, sta provadu. Dimokrasia, dimokrasia é povu. Dimokrasia é povu, povu ki ta disidi. Nton, si algen ka kre Ulisses, ta kore kel. Simples. Kel-li ki é dimokrasia. Algen ka kre Zé Maria Neves, kore kel. É ka sin ki ta votadu, li tanbe ta votadu. Gentis, nhos ten ki ta prende es asuntu li muitu inpurtanti. Dimokrasia é ka partidu, dimokrasia é bo. Oji nhos mostra un prova di ser dimokrátiku. É ka mi ki é dimokrátiku nau, nhos. Nhos sabe pamodi? Pamodi N poi nhos puder na mon. N da nhos puder pa nhos disidi. Si maioria disidi, si 80, 90 pur sentu disidi pa kore ku algen di la, e ta koredu ku el sin. N karker algen. Si tudu mundu djunta fla si, no Alex, bu ten ki tra kel mos li di live. N ten ki tra-l pamodi mi N sa ta faze live pa povu. Povu ka kre-l, povu ka kre alimenta kel-la, nton e ten ki tra-l. Ma nu kontinua. Nu ka tene avion, nu ka tene barku, nu ka ten diputadu, nu ka ten indústria, nu ka ten enpreza, nu ka ten nada di Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ta produzi nada. Kabu Verdi ten un koiza, so algen. ku natureza. Kabu Verdi ka ta exporta nada pa stranjeru, so algen, imigranti. Kabu Verdi ka ten nada, Kabu Verdi ten algen ku kuzê ki Kabu Verdi ten? Nos mar dadu a stranjeru. É kuretu? É kuretu pa bu panha mar pa bu da stranjeru? Piskador ka pode a piska. Pamodi ki piskador ka pode a piska? Pamodi ten ki piska ti 5 malha. Si bai di 5 malha pa la e ka ta podi piska pamodi si e pegadu e prendedu. Ah, agrikultor ka tene kondisons di piska. Nos imigranti nu ka podi a Cabo Verde, bo ku ta a Cabo Verde bu ta nada. Es governo li é assassino di povo. Es governo li é disgracia di povo. Nunca nu odja um partido ou um governo que ele é pior de todos os tempos. Gente, N ta, N ta confirma nhos um kuza. Ulisses Correia Silva tem ki sai. Alguém di MPD nhos pode da ataque. Pamodi kel homi la ka faze nada di bem a Cabo Verde. Gente, N ta faze nhos um pergunta. Nhos risponde-m, kuzê ki es govérnu li faze di ben pa povu? Nhos risponde, kuzê ki es govérnu li faze pa povu? Nhos imajina, anos nu sa pensa na dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Abo pamodi ki Mérka, Olanda, Inglatéra, Europa ta dizenvolve pamodi trabadju? Agora, Kabu Verdi é úniku país na mundu ki ta dizenvolve sen trabadju? I tudu koiza e ta pididu na stranjeru. Pa, pa ten dinheru, milhões, é, tudu é di stranjeru, tudu é dívida. É dívida, mas dívida, mas Cabo Verde passa 150, estava na 157% de dívida. Kuzê ki nhos kre odja más? Nhos responden. Gents, nhos responden. Nhos responden. Kuzê ki nhos kre odja más di Kabu Verdi? 157 pur sentu di dívida ki staba, gósi li dja ba 200, kreiu. Pamodi Kabu Verdi ka ta produzi nada. Abo kel ki ano nu sa ta odja, nhos odja, odja un guvérnu, N ka ta skese kel kuza li pa nunka más, gentis. Nhos odja li. Odja kuzê ki es faze. Agó xa-m papia na kel-li, xa-m bai na kel-li más un bês. Abo, Ora ku ta faze un investimentu di bilhons. Xa-m fla un koza, jenti, xa-m bai na linguajen más sinplis. N kre oia nhos tudu ta kumenta. N kre oia nhos tudu ta kumenta. Abo, ora ku ta faze un investimentu na bu kaza, na un ristoranti, bu ta faze un gastu di 2000 kontu pa bu faze un ristoranti pa bu uza-l so pa dos, so pa dos anu? Abo ora ku ta rinka 12 mil kontu pa bu pa bu faze ristoranti na bu kaza, bu ta fla, Nau, N ta faze-l 12 mil kontu so pa 2 anu. Evidenti ku ka ta tra lukru. Evidenti ku ka ta ten ritornu di bu dinheru. Purke ku ka ta ten ritornu di bu dinheru? Purke é a kurtu prazu. Abo bu ka ta rinka 12 mil kontu pa faze un ristoranti na un anu pa bu fitxa-l. Signifika ku perde dinheru. Nton, kuzê ki ta kontise? Agora, kel-li é di bilhons di skudu. Bilhons di skudu, milhons di kontus i milhons di dóla. Guvernu toma da Icelânda avion. Nhos odja un situason. Nhos odja es avion li. Xa-m poi avion ki ami N ka meste parse. Nhos ta obi so son. Guvernu, kel avion li, nhos é avion di Kabu Verdi. Kel avion la gastadu bilhons. É a kurtu prazu, médiu prazu ô longu prazu? Pamodi ki na undi ki dinheru ta ben pa tras? Nhos responde-m. Gentis, nhos responde-m. Na undi ki dinheru ta ben pa tras? Na undi lukru? Na undi lukru, gentis? Gentis, nhos responde-m, nhos odja avion ki gastadu bilhons di skudu, nhos odja la. É só é, é hora ki N ta fla nhos, es governo li é vaca louca. É ka sen djobe pa ladu mas não. Governo di Ulisses Correia Silva, é governo di MPD, é vaca louca. Ele é ka ten kontrolu. Ele é descontrolado. Agora N tive ta fala ku alguém, nhos ta atxa ki kel governo li es é burro ou es é macaco? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. Es governo li, es é burro ou es é macaco? Si ami ki sta na Merka, anhos ki sta ta oia live, nhos odja li, ki sta ta oia live, dja nhos odja, dja nu odja pamodi gastadu bilhons na avion pa 2 anu pa ba botadu na lixu, pa ba distruídu. Nhos ta fla-m ki governantis di Kabu Verdi é buru? Es é ka buru nau, djentis. Nhos obi li, kel-la é un manera di disvia dinheru, milhons, bilhons i milhons di dóla. Kel-li é gravizísimu. Djentis, kel-li é gravizísimu. Úniku manera di disvia bilhons di skudu éra kel avion la, éra TCV, TACV. Djentis, é ku muita tristéza. Aes é spértu. Nhos obi di governantis. Inda nhos ta torna pô-l más 5 anu na mon des? Nhos risponde-m. Nhos ta atxa ki es é burbu, atxa pamodi governu li ta tra tudu kel dinheru ta da ta ta da stranjeru pa ta da pa briu? Abo bu ka ta faze investimentu di un anu, kada aviason. Nhos imajina li, nhos imajina, nhos odja. Abo Nhos oia muitu ben li, gentis. Kel-li é gravizísimu. Kel-li é un koiza ki ka ten konparason. Ka ten konparason. Abo, bu ta ba invisti milhons, bilhons di skudu, milhons di kontu i milhons di dóla i di euro pa un anu, dos anu, na avion. Avion é, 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 é teknolojia di ponta. I un país sen meiu di transporti ta dizenvolve? Nhos responde-m. Ah? Nhos responde-m. Abo ki país ki ta dizenvolve sen meiu di transporti, prinsipalmenti di aéru? Ki país ki ta dizenvolve? Agora nu ten 3 barku. Nhen, eu sei kuzê ki é 3 barku. 3 barku ki nu ten liberdadi ku mas un nomi ki nen nomi de 3 barku pa sirkula na 9 ilha. Nha gente, é só vaca louca ki ta pensa kel-li. 3, nha, eu sei kuzê ki é 3 barku. Governo é ka otário, é dinheiro. Es governo li ben toma dinheiro di povo. Pamodi EMPA bendeda na primeiro, xa-m faze nhos un kuza só pa nhos obi. Kantu dadu dimokrasia e Carlos Veiga bende EMPA, bende avion kaza, bende monti di Transcor, Sonacor, governo di MPD bende tudu kuza. Fika restu e kel governo li go dja bai go, dja bende TACV, dja bende aeroporto, dja bende mar, dja bende ti avion tambe, dja bende avion Dornier, avion di guarda costeira, na undi bai, na undi dinheiro. Kel é só um país di vaca louca. Gente, xa-m fla nhos un kuza li. Live li é 30 minutu, nhos kompartilha-l. Porque algen di MPD, anhos é más mau algen ki izisti na mundu, nem ka Ulisses. Nhos, mo, nho, ma li, ami N ta fla-u klaru, algen ki ta suporta es governu li, bu ten, bu ta paga-l pa Spiritu Santu, pamodi abo é ka algen. Ami N ka sa difende PAICV nau, PAICV é un porkaria di país, di governu. PAICV ka ta sirbi pa nada, pamodi si el ta sirbiba, situason ka staba sin. Pamodi MPD sai di dentu di PAICV. É PM, é PAICV ki kria MPD. Gosi goi fidju ki sa manda na pai. Es ta fika na parlamentu la mo mininu. Komu é admisível? Ami N ten ma vós di ki tudu diputadu dentu di parlamentu. Komu é admisível? Ami N ten ma povu di ki tudu diputadu dentu di parlamentu. Komu é pusível? N ten ma vós di ki un partidu. Komu é pusível? Pamodi povu prisiza di salvason i povu ka sa ta oia salvason na diputadus dentu di parlamentu. Mpd i PAICV é disgrasa di Kabu Verdi. Ami N ta kontinua ta difende kel-li es é asasinu di Kabu Verdi, é asasinu di imigranti. Kel-li ka ten ningen ki ta tra-m el di kabesa. Ka ten ningen. Ma kel di Ulisses li, kel é ka so asasinu, kel-li ta kema, ta intera es guvernu li. Dinheru ki es el ami N ka sabe. Ami N ta kridita ki futuramenti ta ben fazedu un penti finu na kes guvernantis li di tudu dinheru ki es tene na stranjeru. Ta ben organizason internasional ta ben pasa penti finu di tudu dinheru ki sta na stranjeru. Pamodi kel-li é ka normal. Gentis, nhos obi, kel-li é ka normal. Purke sima na Angola i Eduardo Santos, kel kel ki era presidenti, e ben fazedu penti finu. N ta kridita ki dentru di Kabu Verdi ta sai un pulítiku ku karáter, ku postura, ta faze un invistigason internasional, ta poi tribunal internasional, FBI ô CIA ô u ki for, pa fisk, pa, ami N ka sai Ki empresa ki ta faze kel servisu la? N ka sabe. N fla FBI, CIA, ba, N ka sabe si es ta pode, es ka ta pode faze kel, axu eu. Mas ten ki fazedu pente finu pamodi kes rapaz li sa sai so bilionáriu. Nhos obi li, guvernu li, rapaz ta sai so ku prédiu terseru andar, kuartu andar, kintu andar, ka un, ka dos, ka tres, ka kuatru, ku fidju tudu na universidadi, mas koisa du mundu. Pa ago ke tristeza. É koitadu ta bira má pobri, é kel kriansa ka ten futuru, é kel idozu ka ten saúdi, é kel imigranti ka pode viaja. Kel-li ki é tristi. Gentis, N ta para pa li, N ta kridita pamodi nhos ta simila es mensajen li, ki nhos ta dexa Deus opera na nhos. Nha mensajen, pensa na Deus, bu obi es mensajen. PICB ku MPD é partidu dimoniaku, é ka partidu di Deus, purki es é un povu, es é un só, es é un só. Só ki un ta juga di un manera, kel otu ta juga di manera. É mésmu. Pur isu ki N ta fla nho, nu tene konferénsia di inprénsa ta ben sai. Pamodi sin ki konferénsia sai, ki dja nu sta priparadu pa nu poi barku na mar, povu, live go ta konplika. Nhos obi li, governantis di Kabu Verdi, N ta pidi Deus pa da-m más sabedoria, pa da-nu más sabedoria nos tudu, pa óra ki fazedu konferénsia di inprénsa, ki tudu kuza dja sta na kaminhu, ki Deus ta da-nu pas, amor i muita kurajen, purki imigranti nhos ka ta fika abandonadu. Famílias na Kabu Verdi tanbe nhos ka ta fika perdidu, purki mudansa sta na nos mon, é na votu. I nu ten ki ben trabadja na risensiamentu, é ka so kria partidu nau. Ten ki ben papiadu di risensiamentu, ka la na épuka di ileison nau, di kanpanha nau, nu ten ki fala-l di gosi li. Sta speradu pa tudu kuza rializa, tudu kuza sa ta ben toma kaminhu. Anos nu ka meste ser absolutu, nu kre pa ten divizon di dja nhos fla si nhos ten si nhos sta di akordu o nhos ka sta di akordu. Pa ten partidu di koligason, pa UCID ten se menbru la, pa PICB ten di sel, pa MPD ten di sel, pa partidu di PTS ten, pa tudu, pa PP ten, pa partidu di diaspora ten, pa tudu ten se diputadu li dentu pa faze un guvernu di koligason. Nhos obi li, ladron ka ta roba ladron. Ó ku pôs djuntu, es mê ki ta fiskaliza konpanheru. Agó nos ki nunka governa, nu ta ba faze nos trabadju ku transparênsia. I é pa prósimas ileisons, purki nu ka ta ganha des bês li, má pa prósimas ileisons, povu ta odja kal des partidu ki tene más bagajen di dizenvolve Kabu Verdi. La gó, na kel otu ki ta ben, na 2050, 2050 nau, si é 2026, 2031, gó ta ben tomadu otu disizon, purki povu ta odja prova, pamodi PICB ka tene kondisons, MPD ka tene kondisons, kes partidus ki sta dentu di Kabu Verdi la ka tene kondisons di governa Kabu Verdi. Dja es ten 33 anu ta disgoverna Kabu Verdi. Kabu Verdi fika nun situason ki gosi li no nu ta produzi so kuruptu ku bandidu ku trafikanti ku kriminozu. É un país ki ta produzi so pulitiku ladron. Guver partidu di Kabu Verdi, Kabu Verdi, sistema di Kabu Verdi ta produzi so al sa produzi so kuruptu, so bu entra bu ten ki ser kuruptu, pamodi si bu ser sériu bu ta koredu kel. Nhos é Amadeu na kadia. Nhos é Amadeu na kadia. Amadeu faz ta fazi batota. Nhos ta lenbra ka? Nton djentis, muitu boa tardi, muitu boa noiti, nhos konpartilha es live no másimu pusível. Thank you, thank you, Deus ku nos, ki tudu ta korenu ben na grasas i na benson do Sinhor. Nhos dexa Deus opera na nhos, ok? Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.